Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang majeng kasonten para wargi pamirsa, para sahabat posko dimanapun berada. Syukur alhamdulillah pada hari ini ya saya masih diberi kesehatan, sehat jasmani dan rohani. Ya, alhamdulillah pada hari ini selesai juga acara pemakaman almarhum Bapak Ustadz Udin bin Abdullah yang telah selesai di pemakaman, dimakamkan hari ini ya. Semoga dia diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala, diluaskan di alam kuburnya. Amin amin ya rabbal alamin. Semuanya warga masyarakat sudah pada pulang ya, para sahabat. Tinggal saya dan ada yang lain Pak Ustadz Pak Jaja Juli ya, yang sedang di pemakaman ya, sedang ngirim doa ya pada sanak saudara dan keluarga itu para sahabat ya. Nah, ini sini masih saya di makam, depan makam Lebak Bulus ya, yang mana ya barusan ya selesai alhamdulillah ya dengan lancar, dan cuaca dikatakan cerah tapi mendung ya, tetapi alhamdulillah ya tidak turun hujan, masih diberikan perlindungan ya, tidak diturunkan hujan dulu. Nah, ini saya bersama Bang Cek, kawan, nah, sohib, soulmate ya, sokmet teman rekan kerja ya, alhamdulillah ya itu. Oke, sobat Narawang channel. Iya tuh Bang Cek, kalau di itunya Mangkaning Ya, Mangkaning Sangkana ya. Sangkana tuh. Nanti saya Naratas ya. Insya Allah kalau nanti di TV-nya mah wade Naratas TV ya, bagus. Insya Allah ya. Tetap semangat buat YouTuber pemula ya. Iya, amin. Tetap semangat. Amin. Tetap semangat. Siap. Jangan kasih kendor. Iya, siap. Amin. Itulah para sahabat ya. Tinggal berapa, Mang? Mang, alamun di center itu mah iya emang. Mun ieu mah geuning anu uka-ukamanya. Tinggal lima kudu TV ieu nya, non khususnya tim misteri. Tapi udah 7 langkah lin. Udah untuk tadinya. Tujuh langkah kan, 7 langkah dari pulang. Ya, apa-apalah, biarin lah. Semoga nyaman, damai, sentosa. Ya, kita beraktivitas lagi ya. Itu Pak Ustadz mau sarang gitu ya, kita sambil berjalan ya pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo siap. Ya siap. Nah, baiklah kita pulang. Mana berada? Terima kasih. Selamat video kami kita sama-sama dalam keadaan sehat.
Wah, ya siap. Wah. Alhamdulillah ya, selesai juga sampai. Pak sahabat, terima kasih. Kita tutup aja. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.